Saksi. O sige, gipadala na mo din to sing her Happy birthday. happy birthday. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday. Sabayin niyo yung kanta. Happy birthday to you. Ayun na. Inita ba dia? Nakapasahan na. Mahila karon, nala ayos eh. Tapat siya si mami. May tapat siya si Muha. Magyapon mapada pag-hidra. Okay, kami naman yung sisigo mama. Happy 6th birthday, baby. Oy, baby, mura gidaran na dyan, pero baby, gihapon ka na mo. Na-surprise ka no? Para kulbaan ba? Tarong sa pag-skwela ha, kay para na nasa imong future. Ayaw na ko sigaway sa imong ate, kita sibulang ka mo, oy, ha ha ha. Love you always, madayon sa pag-uswag. See you soon, Mama B. Yay, happy birthday! Kapoy ka. Picture sa sir. Ay, sir! Picture daw, sir! Sir, picture, Tapat sir! siya. Ah, kamusta? Sige, sir. Agay, sir. Yay, my face. Oh, kamutanan, kamutanan. Kasi kamusta na Sige, picture sa nakasila. Sige. Napabunan ng happy birthday. Pwede na diri ang dapre na makuha pa man. Na. 1, 2, 3. Sige pa, napa, sir. Sir pa.